Саламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Республикабызны ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдирирге излейбиз. Ленинградны блокадасы ачылгъанына 77 джыл толады. Санкт-Петербург каналдан журналистле бизни республикада кино аладыла. Гитче Къарачай районну Первомай элинде джангы солуу парк ачылгъанды. Республиканы музейинде аланланы джашауларын, тарихлерин кёргюзген кёрмюч ачылгъанды. Тёбен Теберди элини Джарыкълыкъ юйюне кереклисича реконструкция этилиб, адамла кириб джюрюрча болуб турады. Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид кёзюулю пресс-конференциясын ётдюрдю. Журналистле адамланы излемлерине, аланы тилеклерине толтура тюрлю-тюрлю соруула сордула, тыйыншлы да джууаб табдыла. ГТРК-ны тамадасы Къазийланы Светлана соруу медицинасыны юсюнден болгъанды. Озгъан джыл медиклени билеклерине ауур джумуш тюшгенди. 2020-чы джыл Эресейде медицинаны джылы эди. Экинчи соруу уа республикада миллет театрла ойнар джерлери болмагъаны къыйын тиеди. Анга не деб турасыз деген соруугъа Темрез улу быйыл драма театрны реконструкциясыны проекти этилиб, 2022-чи джыл аны джашауда бардырлыгъын билдирди. Домбайда кюрт юзюлгенини эмда эллеге газ тартыуну юсюнден барды сёз. Пресс-конференция 2 сагъатны узагъына барды, анда 50-ге джууукъ соруула соргъандыла. Бушуу хапар. СССР-ни джазыучуларыны эмда журналистлерини союзларыны члени, Эресей Федерацияны маданиятыны махтаулу къуллукъчусу, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ джазыучусу, Къарачай газетини маданият эмда адабият бёлюмюню тамадасы Аппаланы Добайны джашы Билал 81-чи джылында бизни арабыздан кетди. Терен бушуу этиб, эм джууукъ адамларына къайгъы сёз бередиле Къарачай-Черкес Республиканы миллет ишлерини, кёбчюлюк коммуникациялары бла басманы хакъындан министерствосу, ГТРК-ны коллективи, Къарачай газетини коллективи, Къарачай-Алан халкъ бирлешлик, Къарачай-Черкес кърал университетни, республикада китаб басманы эмда Къарачай театрны коллективлери. Ала чертдиле. Аппаланы Билал кёб тюрлю фахмусу болгъан халкъын, Къарачай-Черкес Республикасын, Эресей къралын да бек сюйген, хар миллетни келечилерине да адамлыгъына кёре багъа бере билген, тюзлюкню, огъурлукъну адамы болгъан эди. Аны ауушханы республикабызны маданиятына, адабиятына бек уллу къоранч болгъанды. Аппаланы Добайны джашы Билалны джарыкъ тюсюню ёмюрлюкде эсибизге къаллыкъды. Къыйынды айтыргъа сёзле аллай онглу адамны юсюнден. Не ючюн десенг, мен аны таныгъанлы 40 джылдан артыкъды. Аны 20 спектаклинде ойнагъанма кесим. Бусагъатха мен бу сёзню айтыргъа излегеним: бу иги адам, ашхы адам, огъурлу адам, сюйюмлю адам. Бир ауругъаны заты барды деб да эшитмеген эдик. Аякъ юсюнде эди. Бу худжа ауруу аны да алды бизни арабыздан. Ол белгили драматург. Сёз ючюн, былай деб ма къараучулагъа айтыб къойгъаным болса, къараучулагъа, «Джуулгъан шляпа» деген спектаклибизни ол джазгъанды. «Аланды сюймеклик» деген спектакльни ол джазгъанды. Аны тышында да «Юч ана», къайдам, «Атабызгъа къатын алыу», «Къатын алмазгъа ант», «Таурухла Ёрюзмекни уланы», «Мамурач», хар спектаклинде сюйюб ойнай эдик. Ол кюлкюлю спектакльлени тышында да ол драмаланы да джазгъанды. Ол кеси писатель, поэт, журналист, саугъалары бир да кёбдю. Аланы айтыб айланмайым да, ол бизге бек табсыз болду аны джашаудан кетгени. Бюгюн-бюгече да, ма кетген джыл бизге джазгъанлай тура эди. «Мамурач» деген сабийлеге таурухун кёргюзтген эдик. Хар къуру да ол бусагъатда сау адамладан драматург болуб ол кетди. Былай деб айтыргъа, къуру Къарачай театр болмагъанлай. Сиз аны ангыларыкъсыз, 81 театр Советский Союзну заманында аны пьесаларын кеслерини тиллерине кёчюрюб салгъан этгендиле. Кёб болмай, 2-3 джыл мындан алгъа Къабарты театр «Сумасшедшая любовь» деб, или «Пламя любви», «Аланды сюймекликни» кеслерини тиллеринде салыб, уллу оюн этиб, миллетге алай ётгендиле. Бизге ол хаманда джазгъанлай, келтиргенлей тура эди. Энди къыйналдыкъ барыбыз да, Къарачай театрны атындан, къайдам, тамадаларыбызны атындан, Тохчукъланы Борисни, Ёртенлени Борисни, Акъбайланы Азретни, Русланны, барын да, барын да аны таныгъан. Джаш адамларыбыз бла да ишлеген эди ол. джаш адамларыбыз да, артистлерибиз да аны спектакльлеринде ойнагъан эле. Ол себебден Аллаху Тагъала аны джандетли этсин, джатхан джери джумушакъ болсун. Ленинград блокадагъа 77 джыл толлугъуна атаб, Санкт-Петербург телеканалыны къуллукъчулары джюзле, мингле бла бизни республикагъа эвакуированный сабийлени юсюнден кёб сериаллы документал кино аладыла. Коллегаларыбыз бизни республикагъа 3 кюннге келген эдиле. Толуракъ хапар Джанкёзланы Мединаны репортажында. Ленинградны блокадасы 872 кюн баргъанды. Андан Къуру Шимал Кавказгъа миллиондан артыкъ адам тюшгенди. Аланы кёбюсю сабийле. Къуру Къарачай-Черкесиядан джюзле, мингле бла адамланы кеслерини юйлерине алыб, ёлюмден къутхаргъандыла. Кёбюсю ол юйдегиледе бюгюн да бардыла. Ол адамланы юслеринден Санкт-Петербург каналыны киносу. Ишлерин Бесленей деген гитче элчикден башладыла. Бу элде 30-гъа джууукъ Ленинграддан эвакуированный сабийни фашистледен къоруулагъандыла. Бек кёб сабийни ол сагъатда Къарачай автоном областьда кеслерини юйлерине алыб, къошлада, чегетледе, чардакълада, подваллада джашыргъандыла. Табханлары болса уа, немецлеге кесибизникиди деб, ёлюмден къутхаргъандыла. Архивледе сакъланнган эмда адамла айтханнга кёре, Къарачай округда джюзле, мингле бла блокада сабийлени джанын къалдыргъандыла. Муниципал Санкт-Петербург каналыны махтаулу журналисти Малькевич Александрны эсине келгенди фильм этерге. 5-6 айны ичинде бизни областыбыз оккупацияда болгъанды. Ол кёзюуде былайгъа келген сабийлени биринчи ала да сордула, мен да айтдым, нек келгенле былайгъа. Былайгъа келген себеблери алай болгъанды. Баталпашинскийден бери Микоян шахаргъа келдирип, андан Тебердиге элтип, Тебердиден перевалла о джанына, тау артына ашырыргъа. Немсала ары джеталмагъанла да, ёталмагъанла, ол сагъатда ары ашырсала перевалдан, Клухорский перевалдан, ала сау къаллыкъла. Аскербий айтхандан, Къарачай округда джашагъан къарачайлыла кеслерини юйдегилерине сагъышларын этмейин, кесимикиди, тюлдю, ашарыкъ, ичерик, киерик кесими юйдегиме азды демей, еврей сабийлени юйлерине алып, туугъан сабийлерине къарагъанча къарагъандыла. Алай кёрюп да тургъандыла. Еврей сабийлеге къарачайды деп алдагъанларын билселе фашистле, къуру ол сабийни тюл, саулай юйдегилерин ёлтюрюп тургъандыла. Аллай юлгюле да кёпдюле. Алай а анга да къарамай, джигитликни юлгюсюн кёргюзтгендиле. Сёз ючюн, Тебердиден сюрюучю Лайпанланы Хусей 42-чи джылны къачында чегетде немчаладан бугъунуп тургъан 40-дан аслам еврей сабийни къутхаргъанды. Аны бла бирге Одинцова Аннаны, Теберди сабий юйню директорун. Алай а къайтып келе тургъанлай аны кесин ёлтюргендиле. Ташкёпюр элден Албутланы Баладжан а 5 ай болгъан еврей сабийни кесимикиди деп джанын къалдыргъанды. Аллай юлгюле бек кёпдюле. Приградненский районда бизни областны Чотчаланы Шамил деп, алкъын Дикий дивизиягъа къазауат этген, биринчи кърал къазауатда, мировой войнада, былай болумлу джигит киши болгъан. Фронтха да барама деп кюрешген да, алгъынамагъанла, джылы 60-дан атлагъан адам болгъаны себепли. Полициягъа немецлени келгенден сора внедрять этгенле эки къарнаш бла бир тиширыуну, эгечлерин. Аладан тахса билип турурча, подпольщикле бизникиле. Ала хапар берелле, Ленинграддан эвакуациягъа келтирген сабийле келдикле деп. Аллай бир 35 адам. Сагъыш этелле да, ярабби, бизге ким тирлик этип болушур деп, Чотчаланы Шамил Къызыл Покундан аны таба эслерине тюшген. Келип анга айталла. Ол сразу таукел болуп, аланы барын да къутхарыргъа керекди деп, алайда къарачай эллеге, Хасаут-Греческийге, Къызыл Покуннга, Къызыл Къарачайгъа юлешеди. Бу документли фильмни тёрт сериясы боллукъду. Ол эфирде Санкт-Петербург каналда сентябрь айда чыгъарыкъды. Щербаков Юрий: «Болгъан затда кёзюмню аллы бла ётгенча болдум. Къарачай-Черкес Республиканы миллетлери этген джигитликлерин тюзюнлей, саулай къралгъа билдирир муратым барды. Ол муратыма джетерме деп турама», — деди. Ма былай бюгюн келгенча, хаям, андан бери журналистлеми келелле, тарихчилеми келелле, школладан сохталамы келелле, экспедицияла баш этип келип, мында болгъан затланы юренип, мында миллетни танып, миллет аланы миллетлерине, къуру ала миллетлерине тюл, энди тюз совет миллетге этген игиликлерин танып, къайдам, былайда къазауатчыланы да ёткюрлюклерин танып, бир-бирлерине юретип, бир-бирлерине хапар айтып турсала, миллетле бирлеширге, миллетле бир-бирлерин сюйюп джашаргъа, бир-бирлерине разы болуп джашаргъа себеп боллукъду. Энди анга барыбыз да разыбыз, Аллах айтса, ол келген джумушха. Андан сора айтханым, бюгюннгю кюн ма тамбла блокада Ленинграда дегенни джабылгъаны уллу байрам боллукъду. Байрам кюн, тамбла кюн, ол тамбла кюннге алайда Ленинградда миллет, къайдам, телевизоргъа къарап, ма былайда къарачайлыла да, къайдам, хоншу миллетле, черкеслиле да, алайда Ленинграддан бери къачып келген, къазауатлы заманда бери къачып келген чугут сабийлени былайда джакълап, фашистлени къолларына берип къоймайын, юйлеринде джашырып, ёсдюрюп, къайдам, ашатып, ичирип тургъанларына хапар айтылса, Аллах айтса, ол да бир себеп болур тамблагъы кюнде. Эм ахырында съёмка этген группа Теберде блокада Ленинграддан эвакуированный еврей сабийлени фашистле джаныуарлача ёлтюрген джерлеринде салыннган мемориалгъа бардыла. Джанкёзлени Медина, Халкечлени Ахмат, Бердилени Расул, «Джангылыкъла», Къарачай район. Гитче Къарачай районну Первомайское элинде адамла кёпден бери ашыгъып сакълап тургъан солуу парк ачылгъанды. Элчиле бла бирге Халкечланы Зумрат да анда болгъанды. Гитче Къарачай районну эм уллу эллерини бириди Первомайское эл. Мында 6000-ден аслам адам джашайды. Былайны джамагъаты ишни сюйген адамладыла. Бурундан бери кеслери къыйынлары бла джашау этип келедиле. Бир джыл мындан алгъа республиканы тамадасы Темрезлен Рашидни Гитче Къарачайны джамагъаты бла тюбешиую болгъан заманда Первомайский элни джамагъатыны тилеги болгъан эди, адамла солурча джер ишленсе деп. Арадан бир джыл ётгенден сора элчилени тилеклери къабыл болду. Адамла ишден сора келип солурча джер джокъ эди. Энди уа бу сагъат заманны излемине кёре, ариу, хар неси да джарашхан деменгили солуу парк ачылгъанды. Строительный мусор зат, кёбюсю аллай зат къуюлуп, былай, неме, чунгур, дуппур, былай, неме джер эди. Сора алайдан керексиз затны да чыгъарып, неме, самозахват, эски огородла да бар эле. Аланы затларын да чачдырта, адамла бла сёлеше, айтыргъа, алайда ол джерчикни алай къурашдырдыкъ. Сора къыйырдан, ну, Не проект бла этилди ол? Ариулай неме эте тебрегеникде, иги кесек джер чыкъды алайда. Сора аны бла айтама да, ол год благоустройства болса, республикадан да средствала выделяться этеле, район да къошулады. Биз, айтама да, бирге алабыз да, ма алайда къыйырындан зона отдыха этебиз набережныйде. Былайгъа уллу-гитче да келип солуйдула. Энди элчиле бир-бирлерине тюбеп, заманларын зауукълу ашырырча мадар барды. Ол зат а аланы бек къууандырады, бирлешдирген да этеди. Бек керек бола эди. Бек уллу сау бол дерик эм, ким этген эсе, ма былайда, ма бу сабийлеге, ма бу даже къуру элибизден адамлагъа бек иги иш этген элле. Хар ким ма бери келип, мен да ма былайда муну этген бла, уроклагъа келип, урокла этебиз ма былайда, сабийле бла, классла бла. А так вообще ма эртденбла ингир сайын ма бери адамла келип заниматься этип туралла. Бек иги иш этгенле. Сау болсунла. Школда ишлейме, 30 джыл болады мен школда ишлегенли. Ма былайчыкъгъа хар кюн сайын дегенча сабийлени келтиреме, классымы, первый классды. Бек къууанып келебиз, бек къууанып ойнайла сабийле да. Былтыр, джылдан артыгъыракъ бола болур, Темрезов бла встречагъа баргъан эк, ма бу сёзню, ма бу проблеманы салгъан эк, тенгим да, мен да, Зурида Аубекировна, ол да школда ишлейди. Аллах айтса, биз аны баджарырбыз деп сёз берген эдиле бизге. Аллахха минг шукур, ма ол кюнюбюзге да джетдик. Ма аламат бир да ариу болгъанды. Сиз былайгъа кече келип къарасагъыз, кетерге излерик да тюлсюз. Сууну шоркъулдагъанында, ариу кирсиз хауада, ингир сайын тенгим бла айланама, кюндюз ма былай классымы келтиреме. Аллахха минг шукур, энтда къайтарып айтама, бизге ма бу затны этип берген тамадабызгъа. И Альберт Сагитовичге да кюрешди, кече-кюн демейин, сёзню толтурдула, сёзге ие болдула. Бек уллу сау бол айтама мен алагъа. Мен 7-чи классха барама. Биз хар урок сайын бери келип, заниматься этип, алай турабыз. Биз былайын бир да бек джаратабыз. Бу элде кёп миллетлени келечилери бир юйню ичича бирлешип джашайдыла. Элге башчылыкъ этген Байрамкъулланы Альберт мындан ары да былайда кёп джумуш этиллигини юсюнден хапар айтды. Джарыкълыкъ юйню юсюнден бу бизде болгъан бюгюн кюн юй керти эски юйлени бириди. Ол сагъатда кёчерибизни аллы бла ишленнген аллай зданияды, айтама да, иги эскиледенди. Энди ол кёзюуде Первомайский вообще былай немеди, Гитче Къарачайда культурный столицагъа саналып тургъанды. Бизде джарыкъ юй да болуп, кинофильмле да кёргюзтюлюп, хар райондан да бери келип, сора бизде уже ол заманда, ол кёзюуде бу учебный заведенияларыбыз, иги эски учебный заведенияла, техникумла. Бюгюн кюн, Аллахха шукур, программагъа тюшгенбиз. Аллах айтса, энди ма бусагъатда проектно-сметный документациясы хазыр этиле турады. Аллах буюрса, аны бла джетишип эталсакъ, къайдам, неме этерге, быйыл ишленип тебирерге аллай муратыбыз барды. Уллу элни джарсыуу да анга кёре кёп болады. Алай а этиллик ишлени къолларындан келгенлерича эте барадыла. Халкечилени Зумрат, Бердиланы Расул, Гитче Къарачай райондан джангылыкъла. Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Тамбла республикада хауа кюндюз 1-ден 3 градусха дери джылыды. Кечеси уа сууукъду. Орта тергеу бла 2-ден 7-ге дери джетеди. Бир-бир джерледе уа 7-ден 9-гъа дери тёбен тюшеди. Тау районлада эртдени ачыкъ болса да, кюн ортадан ингирге кёкню булут басып, джылыу къалмай, сууукъ сакъланады. Черкесск шахарда тамбла кюн ачыкъды, 13 градусха дери джылыу кёлтюрюллюкдю. Кечеси уа алай сууукъ тюлдю, 1-3 градус. Джолла тайгъакъ болгъаны себепли таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла. Всё, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Бу кюнледе Республикан музейде аланланы тарихлерин, джашауларыны эмда юй-турмуш болумну кёргюзген экспонатланы кёрюрге боллукъсуз. Кёрмючде Джанкёзланы Медина да болгъанды. Кёрмючню темасы — алан культура. 200-ге джууукъ экспонат аланланы джашауларын, юй-турмуш болумларын кёргюзген. Сёз ючюн, суу ичген аякъ. Бюгюнлюкде аллайла бла солуу джерледе, санаторийледе нарзан ичебиз. Бу аламат къумач джурунчукъла бизни джерибиз бла Уллу Чилле джол ётгенини, аны бла къалмайын, Персияны патчахы Бахрам Гур уугъа чыкъгъаныны шагъатлыгъыды. Византияны фахмулу усталары табийгъатда болгъан джарыкъ бояулу затла мингле бла джылла ётселе да, ариулукъларын тас этмегендиле. Кёрмючде джезден этилген затла алимлени бюгюн да сейирсиндиредиле, сагъышландырадыла. Бир-бир затла Байтал Чапхан деген сууну къатында табылгъандыла. Бу затла кеслери сёзден эсе иги хапар айтадыла аланланы адабиятларыны, джашауларыны юсюнден. Былайда кёргюзген затларыбыз кесибизни затларыбызды, музейни фондларындан чыкъгъан затла, андан-мындан келтирген затыбыз тюлдю. Муну себеби миллетлени, былайда бизни республикада джашагъан миллетлени культурасын, тарихин кёргюзебиз. Кёп затны джангы да этгенбиз, эски затла да кёргюзебиз. Айтыргъа, кёргюзгенибизни аллындан сагъыш этип этгенибиз, коллекция деп, орусча айтсакъ, музейде аллай термин барды, коллекцияла бла кёргюзебиз, агъач затланы кёргюзебиз, темир затланы кёргюзебиз, темирден этилген дагъыда ариулукъгъа тиширыула, эр кишиле кийген аллай темир затланы да, кюмюшден, алтын суу бла джагъылгъан аллай затны да кёргюзебиз. Кёрмючде эртте аланладан тиширыулагъа ариулукъгъа деп этилген кюзгюле, мынчакъла, сыргъала, бууунлукъла, дагъыда кёп зат кёрюрге боллукъду. Аланла Балтика бла сатыу-алыу этип тургъандыла. Эм беги а кеслерини джигитлери бла белгили болгъандыла. Анга шагъатлыкъ этген талай зат: къамала, къылычла, садакъла. Кёп болмай Архызда Лунная Поляна деген джерде 1000 джыллыкъ темир садакъ учла табылгъандыла. Этилгени бу выставканы республиканы 100 джыллыгъына деп аталып алай этилгенди. 1922 джыл Къарачай-Черкес автоном область къуралгъан джылды. 100 джыл болады, ма аллыбызда джыл январьда. Анга деп республикада талай бир мероприятие болады да, бизден да этилген бёлеги ма буду, дагъыда ма эки-юч выставка болгъанды. Эм маджаллы, эм ариуун муну санап, биз миллетге кёргюзебиз. Бу былайда къаллыкъ выставкады, къуратырыкъ тюлбюз. Джылны да, эки джылны да биз былайда ишлеген кёзюуде бу выставка былайда турлукъду. Былайда не зат кёргюзебиз? Биз дагъыда агъачны тышында джаулукъла кёргюзебиз, къарачай джаулукъланы, чилле джаулукъланы, юй мекямланы гитче тюрлю суратын, башын да ма макет немеле да этгенбиз. Сабий да, джаш да, къарт да сюйюп къарайла, ариу суратла да такъгъанбыз. Заманы болгъан, мадары болгъан келип къарап къууанырчады. Кёрмюч март айгъа дери ишлерикди. Къараргъа излегенлеге бу ыйыкъдан ачыллыкъды. Джанкёзлени Медина, Лепшокъланы Шерифат, Ашибуков Мухаммед, «Джангылыкъла». Къарачай районну Тёбен Теберди элинде джарыкълы къую кереклисича ремонт этилмегенли талай джыл бола эди. Энди анга реконструкция этилгенди. Андан Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Республиканы эм ариу эллерини бириди Тёбен Теберди. Мында 1000-ден артыкъ адам джашайды. Сынтыда адамла джерчилик, малчылыкъ бла кюрешедиле. Аланы ичинде уа фахмулу джашла бла къызла бу элде кёпдюле. Бир элде болмагъанча, былайны кесини «Тюбешиу» деп халкъ театры барды. Ол 1928 джыл къуралгъанды. Ма андан бери ол ишин тохтатмай бардырады. Кёп замандан бери бу элни джарыкълыкъ юйюне кереклисича ремонт этилмей тургъанды. Энди уа бу мекямгъа реконструкция этилгенди. Ансамбльни артистлери да, эмда тюрлю-тюрлю кружоклагъа джюрюрюк сабийле да былайыны ачылырын ашыгъып сакълайдыла. Ма бюгюнлюкде, сёз ючюннге, ма бу мекям ишленнгенли, биринчи замандан алгъан фундаментден ишленнгенли да, быллай ремонт этилмеген мынга. Ол биринчиси. Экинчиси, сёз ючюннге, къууанабыз. Хакъ кёлюбюз бла къууанабыз. Аллах разы болсун, ма муну ким башлап этдирген эсе да, ма бу сыфатха джыйгъан джашлагъа да Аллах саулукъ берсин. Сёз ючюннге, муну бек кёпден бери сакълайыкъ. Нек десенг, бизде быллай зат болмагъан. Ол эски оюла тургъаннга, хаман ол оюлгъан джерчигин ары сюртген кибик этеди, юсюне бояу джагъа, дыгалас этип. Ма бу полну агъач эди. Чиригенлерин хаман къобарып, кесибиз юйден къанга-манга дыгалас этип, ары джамап, юсюн боягъан кибик этип алып тургъан. Миллетден ыйлыкъгъандан. Тейри адамы, аллай бир халикликге джетип тура эди ма бу мекям. Бюгюнлюкде, Аллахха шукурла, не да ариу болду. А элчиле уа хаман соргъанда: «И муну къачан битдирген шойсуз да, муну къачан ачарыкъсыз, къачан джукъ кёргюзтюрюксюз?» — деп туралла. Аллах айтса, джазгъа алкъын муну, бу шиндиклерин да, къайдам, джабыуларын да тагъып, ичин да ол кереклисича этгенден сора, хар нени да былайда этип башларбыз. Былайда ремонт баргъаны себепли, бери джюрюгенле элни школунда ишлеп тургъандыла. 60-чы джылдан бери былайда быллай зат болмагъанды. Сууукъ эди, отоплениябыз джокъ эди. Сора аны себепли ичине кирип олтургъанда, джумушубуз болса да, кесибизча печкала салып, немеле салып, кесибизча бир зат этип алай бардыра эдик да джумушну. Сора уллу зат этилген, кёп зат этилген. Элибизге уа джаш адамла бютеу ма былайда тюбедиле, бир-бирлерине эшикде сирелдиле, сууукъ болдула, кирип олтурур джер джокъ, къайдам, не бир кино кёргюзтюрге, не бир макъамгъа тынгыларгъа. Энди, Аллахха шукур, ма бусагъат шиндиклерибиз келе эселе, салынады, бары да этиледи. Неме этип, бютеу чакъырып, джыйып, зат да, элчиле излейле. Не болуп турасыз, къалай болуп турасыз деп. Чакъырып, бир къауумну кёргюзтген этебиз. Ма былай, былай этилген, былай, былай этилген деп, бек аман разы болуп, къууанып чыгъадыла. Кёргюзтебиз, неме этебиз. Аппаратурабыз барды. Культурасы болмагъан халкъны миллетлиги да джокъду, дейдиле. Миллетибизни уа культурасы, ашхы, иги адетлери да кёпдю. Быллай джарыкълыкъ юйлени эмда фахмулу адамланы юсю бла ол ариу суратланады. Сынты элни кёп джарыкълыкъны, культураны сюйген адамы барды. Бу джарыкълыкъ юйде уа аланы мындан ары да фахмуларын, билимлерин да ёсдюрлюкдюле. Халкечлени Зумрат, Пердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, рекламадан сора къарачай тилде таурухха къараргъа чакъырабыз. 17 сагъат бла 15 минутда уа къарачай тилде «Ингир ашхы болсун, республика» деген бериу боллукъду. Анда сюйген актёрларыгъыз бла тюбериксиз. «Хамамны директору» деген спектакль да кёрлюксюз. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.